Thane chenap ke nangpaklang pon. To, to, to. Ta un lo de, 10 bar nangpaklang pon chot. Ita. So, don atum nangpaklang pon buk le yo. And as you can see here, he is practicing for Assam Police Recruitment. Seven. So welcome back to my YouTube channel पे आप सबको फिर से मेरी एक नई वीडियो के साथ गाइस स्वागत करता हूँ आज एक नई वीडियो के साथ। सो गाइस, अभी हम लोग आया हुआ है किसके साथ, और आया है हम लोग अपना दोस्त के साथ। तो इधर लोंगडी। Oi, hello, camera on ma? तो ये भी अपना ब्लॉग जो है शूट कर रहा है गाइस। सो आप सबको दिखाएंगे आज क्या। सो गाइस, आप सबको आज दिखाने आ रहा हूँ तो इस साल का जो है तो जोनल कार्बी यूथ फेस्टिवल, मतलब कार्बी यूथ फेस्टिवल तो होने वाला है। तो इस महीना का 21 तारीख से लेकर 24 तक ये जो प्रोग्राम है तो चलने वाला है। तो यहाँ पर आप सबको दिखाएंगे कौन सा, क्या हो रहा है यहाँ पर और तैयारी इस प्रोग्राम के लिए। तो आप सबको दिखाने के लिए कोशिश करूँगी पूरा एक एक करके। तो यहाँ पर अभी कोई कोई मतलब अपनी दुकान बना रहे और कोई ऑडियंस जो है अपना जो परफॉर्म करने के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, तो वहाँ पर आप सबको जाकर दिखाएंगे एक एक करके। तो वहाँ पर मिलता हूँ गाइस। तो चलिए अभी हम लोग जाएंगे अपना दोस्त के साथ। तो यहाँ पर आया हुआ है हम लोग का दोस्त लिजांग। Hello. Hey guys, good evening. Okay, ये भी आया है। पूजा आ रहा है, पूजा, पूजा। हाँ, पूरा अभी एंजॉय करने वाला है इस प्रोग्राम में। तो गाइस, आप सबको यही बताना था, तो आप लोग भी आ सकते हैं यहाँ पर। तो वेस्ट कार्बी आंगलोंग, आपका रोंगखांग ये एरिया में पड़ता है। तो यहाँ पर हम लोग का जो है जोनल कार्बी यूथ फेस्टिवल तो हर लोग पे मनाया जा रहा है। तो 21 अक्टूबर से लेकर 24 तक तो यहाँ पर होने वाला है इस प्रोग्राम। तो यहाँ पर बहुत लोग आने वाला है, तो साथ में आप सबको एक एक करके बहुत कुछ देखने के लिए मिलेगा गाइस। तो यहाँ पर क्या क्या जो है निकलने वाला है और यहाँ पर फैशन शो भी होने वाला है, प्रोग्राम भी होने वाला है, कुछ बहुत कुछ होने वाला है। तो गाइस, आप सबको दिखाएंगे। और यहाँ पर बहुत सिंगर आर्टिस्ट लोगों को बुलाया जा रहा है, तो यहाँ पर बहुत कुछ सारा यहाँ पर जो है होने वाला है, तो आप सबको दिखाएंगे एक एक करके। सो गाइस, आप सबको दिखाएंगे। तो ये रहा मेन गेट, ये हो गया main gate guys. तो इस प्रोग्राम में घुसने का मेन गेट ये, तो आप सबको दिखाएंगे। सो अभी फाइनली अभी हम लोग इस गेट तक पहुंचा हुआ हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं आप लोग, तो ये रहा मेन गेट। तो 21 अक्टूबर से चलने वाला है गाइस, तो आप लोग भी आ सकते हैं देखने के लिए। तो बहुत मस्त होने वाला है। कार्बी का जितना भी जो प्रोग्राम होता है, ट्रेडिशनल डांस और ट्रेडिशनल जो संगीत होता है, अपना ड्रेस होता है, सब कुछ यहाँ पर दिखाया जाएगा गाइस। तो आप सबको दिखाएंगे तो किस तरीके से होने वाला है, तो आप सबको दिखाएंगे गाइस। तो ये देखो, ये हो गया आपका जो बैनर है, किस तारीख से होने वाला है। तो आपका 50 KYF Karbi zonal youth festival, तो यहाँ पर होने वाला है आपका रोंगखांग KCS zone. आपका हो गया, डेट हो गया 21 से लेकर 22 अक्टूबर तक 2023। और वेन्यू मतलब इस जगह पर होने वाला है हालोप्रॉक, लोंगचाप सारपो mini stadium, waste Karbi आंगलोंग। तो गाइस, चलिए यहाँ पर दिखाएंगे आप सबको अभी क्या क्या प्रिपरेशन हो रहा है, क्या क्या तैयारी हो रहा है, आप सबको दिखाएंगे। तो चलिए guys. Okay, so guys, अभी हम लोग अंदर घुस चुका है इस फील्ड के मैदान के अंदर। तो यहाँ पर अभी तैयारी हो रहा है। So guys, finally जो है अभी हम लोग नीचे आ चुका है तो मैदान के अंदर। तो अभी यहाँ पर जो है पूरा अपना जो डांस है और जो भी प्रोग्राम होने वाला है, तो इसीलिए पूरा प्रिपरेशन जो है, प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो गाइस, आप सबको दिखाएंगे और क्या क्या होने वाला है आज, मतलब यहाँ पर हम लोग आकर दिखाएंगे आप सबको। तो इस प्रोग्राम होने वाला है आपका अक्टूबर 21 से लेकर 24 तक जो है शुरू होने वाला है। तो आप लोग भी आ सकते हैं, यहाँ पर बहुत ही खास होने वाला है। तो कार्बी यूथ फेस्टिवल में तो आप लोग भी आ सकते हैं गाइस। तो आप सबको बताएंगे, तो एक एक करके दिखाएंगे गाइस, तो बने रहो। So kardom don atum, phone nangtum aphan vanglo pini kaprek video, lake don atum nangtum aphan sitame adi non kevangji Karbi Youth Festival mate ZKYF, lake nelitum West Karbi Anglong Rongkhang homosti along kedopon mate adim mate aklong sitame nelitum nangpalelo, lapen ke dak sitame nangtum aphan nangpaklang ponji aphansi bor-i ponlo lapen ke. Ke don atum non sitame di dak adim abang nanglo lapen ke dak sitame chepateji aphansi chesik ponbomlo lapen ke arju ponji aphansi bor-i pon. So don atum non abang di dak arong ari sangho atum sitame lapen ke ni marli don marli lapen ke jo ekdom son pupo korte atum sitame dolo lapen ke dak non kevangji Karbi Zonal Festival mate ZKYF along chepatedunji dak West Karbi Anglong Harlongprok di Rongkhang area, Rongkhang lo, Harlongprok alongsi pining abang kebi pon lapen kecheng ponji labang ke nangtum than pachini pon ke ini. Kecheng pon ke, ene reception ke tarik 21 he. Kecheng pon abang 22. 22. Lapen ke kejutji abang ke? Kejutji abang ke 24. Ini ke ni ansi bi ponlo laso Karbi Zonal Youth Festival along? Dak abang nithom vet. Nithom vet di? Okay. Mane la 21 pen chengpo lapen kejutji abang ke 24 son lo. 24. Lapen ke nanglitum sitame dak non nimso kerung pu sitame nangli sitame dak kethan pon mate kopine asai do ma? Oh, lason lo kethan ponlo. Kalang, ma non abang ke charli ponbomlo lapen ke arni ta avedetlo mati di. Arni ta avelo. Nangli ahin pen than pachini ponji ma la non nangli sitame dak kethan pon abang pulo ke di. Kalang. Lapen ke non nanglitum sitame la isi aseng keseng pon atum a-group mate lason hedi. Lasi mesenji pusi ning kethe ma? Oh, lason lo, nelitum Harlongprok aterang pen abang ke un-an si kebor-i dunpo. Kalang. Non ave ni aise masi kecharli pan thek vang vela. Kalang. Tame kapathekji aphansi nelitum ta bor-i le. Kalang. Kecharli osomar aise masi Harlongprok aterang lo. Harlongprok aterang lo dak abang hedi. Non kedo dak an abang ke. Kalang. Sitame non nangkelelo apot lasi sitame anuttin jirpo jirpi sitame jo chesik ponbomlo di. Lalo. Lapen ke lalo. Choro alangliphan sitame lapen ke puthot arjulo nangli men chethan det ni. Oh, neli men Longsing Kro. Kalang, rong abang ke chethan. Dak Harlongprok malo. Harlongprok malo di. Lapen ke aphrang phrang pusitame dak bipon ma lason pini Karbi Youth Festival bipon kedo dothulo ma man pining si bicheng na? Pining si bicheng na. Oh, dak si pining abang ke vancheng lang di. Pining abang ke vancheng lang. Mane aningkan tin sitame la Larvoi pujan ma? Oh, Larvoi. Di, adim Larvoi si theklong di non mat ke? Larvoi. Oh, si pining abang dak Harlongprok along si kevanlo, lapen ke langmesenji pusi ning chethelo. Oh, la. Nelitum sitame lasi dak nanghumri abang lalo. Oh, ko-an si ketang ma lapen ke ko-an si mane la nimso erung lapen ke la pine kison su pine sitame doponji pusi arjulong mati di. Lasi kachesik kachedam abang asapso rat aphan pachini ponlo. Lasi nangli ahin than ta chorolo, pa-an apor nangchipidunpo. Along pen. Dak nang rong dak lo po? Oh, kalang. Rong men chethan tha. Neli men Sikon Bey. Nangli ta non laso nimso erung along chepatedunpo ma? Kalang. Non abang, nangli abang, pi abang ne cherai do? Neli abang dak nimso erung along ta do. Ke chongchingnang ta do. Kalang. Pini nimso erung mate lapen Karbi Youth Festival along langmesen asonsi theklong, langmesen di. Oh, asonsi. Matha le. Aphrang phrang ta ason chepatedun longbom ma? Oh, chepatedun longbom. Chorolo, nangliphan sitame. Lapen ke non adim abang ke nelitum nanghumrilo, lapen ke tangte chot lang, bonsitame apor ta dolang apo, lapen ke jo, nanglitum aphan adim abang ke lalo jo. Non mane pu kedip chonalo, lapen ke pu sitame kimponbom dolang jo. Sitame kimponbomlo, lapen adim abang ke thepik an don atum. Don atum non abang ke dak nimso erung mate Rinong Chingdi sitame atum kekan paklang ponpo pulo, lasi nangman sitame nangpaklang ponpo pulo, lasi lang-iknon don atum, langmepik ansi, lasi pining kevangji ZKYF along chepatedunji atumlo, dak Harlongprok KCS atumlo lake, lalo nang. Don atum non abang ke Nimso Rung si kan pop lo, nangthan than nangpaklang ponpo, lasi jo. Charli pon lang don atum non abang ke, kosonsi. Okay, don atum non abang ke dei, dak sitame Nimso Rung si kan pon charli pon bomlo, dak hala krok KCS atum lo, lapen ke non sitame nangtum aphan nangpaklang pon adim angklong ko-ansi ketang lama kekim pon hedi, lasi nangpaklang ponlo. Lasi don nephi sitame thek ponlo, laso pini adim along abang ke dei, la ahem abang ke tang-etlo, kosonlo, kedip si an chonalo, lapen ke non pu do thu lang, pen nangtum aphan nangpaklang ponpo, isi isi sitame han pachini mate nangpaklang pon, isi aphansi bor-i ponpo. Pu-an jo. Pen adang thip pingan dak abang ke. So guys, यही हो गया कार्बी यूथ फेस्टिवल के लिए जो बनाया जा रहा है घर, तो ये हो गया आपका कार्बी ट्रेडिशनल वाला घर, आप सबको दिखाई रहा हूँ। तो गाइस, ये यहाँ पर होने वाला है प्रोग्राम, तो यहाँ पर इसलिए अभी घर बना, ये हो रहा है हेमताप, कार्बी हेमताप जो हाउस होता है, कार्बी लोगों का ट्रेडिशनल जो हाउस होता है, ये गाइस पूरा बेम्बू से बनाया गया है गाइस। और यहाँ पर जो ये देखो पूरा खैर से बनाया जा रहा है इस घर में। तो यहाँ पर अभी शुरुआत हो रहा है अभी बनाने का, तो अभी कंप्लीट हुआ नहीं, तो अभी भी बचा है। तो अक्टूबर 21 से लेकर 24 तक यहाँ पर जो है प्रोग्राम होने वाला है कार्बी यूथ फेस्टिवल में। तो अभी पूरा तैयारी बनाने का घर। Chengpon bomlo dei, sir atum? Oh, chengpon bomlo jo. Tang ni thom ni thom tangpo dei. Arve jangje thangthe te mesen dei pini, mesen dei. Lalo. Aji. Nangtum konat pen ne? Langchingbar pen. Langchingbar pen dei. Oh, nangtum sitame laso Hemtap ma Hemtung ko abang lo lake? Hemtung. Hemtung abang dei. Oh, lake Hemtung mane nangtum si kekim cherai lo he? Oh, kalang. Kalang, kalang. Mesenlo non teng to te langmepi an jiji. Oh, pen tangte chot lang. Oh. Choro lo. Ana por sitame chipi. Pen ke pu sitame dolang. Korte mate ik sum sitame dak bonai pon bomlo. Labang ke kopi hem abang ne non arju pon na. Sir atum, labang non nangtum kim pon bom labang ke kopi hem abang lo? Labang ke Jambili Athong ke adim. Kalang ma. Oh, Jambili Athong. Karbi, AC, AC. Ini kepudam ke kopi pilo pu pola, so amen do pola. Amen labang ke kopi. Chinidun un-e dei. Sitame ini ke dak kedo ke Jambili Athong si pu. Oh, Jambili Athong. Som pu dei dak abang ke. Non ko abang ke tangte chot masi pan klardak un-edetlo dei. Kalang lo. Nangtum tame Langchingbar asor side lo ma? Local dei. Oh, dak hala krok ma lo. Labang ke pini ZKYF along langmesen ji si theklong. Nangtum pini puji ma laso dak pado pon. Arnam aphan choningri ke lalo arve jangje det nangpo. Oh, dei? Lalo. Lalo. Oh. Ansose sitame don luni aphan si choningri ko. Kalang. Lalo. Choro lo nanglitum sitame pa-an apor nangchipidunpo. Mo ku bang. Okay guys, so अभी हम लोग यहाँ से जाने के लिए रेडी हो रहे हैं, क्योंकि अभी शाम भी हो चुका है गाइस। तो बहुत यहाँ पर दिखा दिया है आप सबको, थोड़ा सा होने से भी जितना सकता है हम लोग आप सबको दिखाएं। सो गाइस, अभी हम लोग जाने के लिए रेडी है। तो यहाँ पर होने वाला है कार्बी यूथ फेस्टिवल, तो हार्लोक्रोक वेस्ट कार्बी आंगलोंग पे। तो इस साल में बहुत ही खास प्रोग्राम जो होने वाला है, इस साल में फर्स्ट ये प्रोग्राम होने जा रहे हैं कार्बी ZKYF, मतलब कार्बी zonal youth festival, तो हार्लोक्रोक पे मनाया जा रहा है। सो अभी यहाँ पर हम लोग आया हुआ है, जहाँ पर प्रोग्राम होने वाला है। तो अभी हम लोग यहाँ पर पहुँचा हुआ है। तो गाइस, आप सबको दिखाया थोड़ा सा होने से भी। So guys, video को कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताना जरूर, और वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और वीडियो को शेयर कर देना, और चैनल पे नहीं है तो जो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना, आने वाला वीडियो आप सबको तुरंत मिल पाए। So don atum, non sitame dei netum dak sitame adim abang nangle-et lapen ke nangtum aphan sitame asapso sitame amohor abang nangpaklang ponlo. Non kevangji Karbi Youth Festival, mate Karbi Zonal Youth Festival, West Karbi Anglong, Harlokro alongsi pado ponlo pining abang ke. Lasi non adim aklong sitame dak netum nangpali pen nangtum aphan sitame asapso et sitame nangpaklang ponlo ho. Pen ke dak non aning sampor along jo. Pining jo non abang ke kan dak abang ke pura. Guys, non abang ke jo pu korte sitame dak exercise mate kopine, non kevangji job pine along sitame apply dunpo pulo, lasi kopi abang aphan ne chesik pon non? Ne, non abang ke police aphansi bor-i. Kalang ma? AB UB. Kalang. Lapen commando aphansi practice bo. La, non abang chesik pon bomlo dei. Lapen non asapso sitame nangpaklang ponpo dak. Lalo, mane kachesik bo, chesik bolo. Tame kedamtang forest along ta dunlo. Dunlo. Qualify dunlo amat. Kalang. Stand along dak lo. Kalang. Laso pen ako an non suse ta kabor-i pon dolo di. Do. Lasi, oh, lasi non aphrang ta. Lapen, ya, ata lang mati di. Lapen bor-i thubom la. Bor-i nangpo kalang lo. Lasi bor-i non ke nangthan ni chinap ke nangpaklang pon. To, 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 ta un lo de, 10 bar nangpaklang pon jot. So, don atum nangpaklang pon pulo yo. Six, seven, eight, nine, 10, 11. Wow, nice bro, nice, nice. Mesen lo. Ha, cholo. Choro lo. Lapen kecheng. Nanglitum ta. Unam bor-i tha. Kalang, kalang. De. Kalang. Lapen laso acha YouTube channel along ta subscribe non, like pinon, comment pinon. Choro lo. Langsose 1K pale aphan bor-i pidun nang. Kalang lo, choro lapen ke nangliphan sitame nang-arju pondetpo, nangli men sitame. Neli men ke Borkhili Teron. Erong abang ke? Ne rong ke dak Mereng ku Teron arong. Kalang. Choro lo, an apor sitame nangchipidunpo nelitum lo. Ta, ta. Kan choro lo. Nangtum aphan choro lo. Kurvangthu. Ta, ta. So don atum, non abang nelitum sitame dak nanglelo lapen ke non kevangji Karbi Youth Festival along sitame nelitum sitame perform dunpo pulo lapen ke kekan sitame chepaklang dunpo pulo lapen asapso sitame amo chesik ponlo lapen ke lalo. Langmepik pikan kekan sitame di. Hello, yo. Hi guys. We are going our home. Hem chedamrong na. Kalang. Apor sitame dopik an lo yo. Pen devang non ta mane jo. Dam tek tek lo. Athema nangtum aphan sitame video sitame nangpaklang pon aphan si bor-i ponpik lo. Lapen ke jo arni sitame chilut lo. Sitame bor-i lo. Lasi kelang atum sitame nang subscribe dun tha. Support seroi nangpo non. Next non festival kevang mati di. Ansose video keme vantu la. Lasi subscribe. Subscribe seroi rang oi. Ansose video ketheklong ponji aphan he don atum di. Lasi laso channel abang humri ta ding non. Lapen ke nangtum aphan sitame di content mate video sitame lang di net sitame problem hoi don atum. Lapen ke adi content sitame kelo sitame der chat titi lo. Lapen nangtum sitame chonghong chen chen lo don atum. Content sitame vang der chat titi. Lapen ke lasi non kevangji KYF along dak amohor along sitame mana paklang pon ke la-an vet lo lasi don atum. Channel abang si langmesen pure like, comment, share iknon lapen ke kevang cheng lang pure subscribe iknon lapen pini avideo abang ke la-an si kangton kadokave abang thakku abang ke and kardom don atum ya.